Aqkhoer jancoer paq-anr maqghae nga-awr ardov sar da. Aqcawq kur miqdaq tiqnan ghae ir-eu lar, miqyaq sheu nae ghoflar nya lar. Aqnymr mqcoeq mqma sheu nae ghoflar nae jawr maqsiq. Aqgeu nar, maqmr dzaeq-ir nya tsawrhaq sheu nae ghoflar nae jawr paq. Nawr tiqjeq maqnoeq-awq ghaq, ardov lawqsar leu-aq yawkawr kawr laf-eu shaq mae. Aqdirmaf arbanq-a lar gar bisaef ler mir-a. Nar tiqjeq noeq nae aer muiq-eu le, jeqler nya laer aer taef-a. Ur, nymr cawqjaq ghae ghaq taef-a jawr nga laer nymr tiq lar taef-a. Haer maqngeur nar nawr ardov lawqsar bae ir nae narhaq ir-awq lawr. Maqganr nya laf jeur narhaq ir-eu ngar. Tiqjeq maqngeur gar. Irshaq irkov lar miqzaq khoer siq nae caw. Jeq mqpar dawq naq naeqlaf-eu naeq-aer mr jeq mae taq. Arcaev-euq mawr maqshaq-anr nga siq. Teughaq-awq maqghaq maqnar siq zar bajawr. Sheuqpar-aq mawf-eu bawr. Jawrpaq nga teu. Jawr-aq tiqjeqpaq noeqdov nae-euq shuirjuq-eu bijawr nga. Aqjeq mirnae noeqdov lar lar-ir heu. Noeqdov nya beu. Hawr yawmaf noeqdov nar tanqpov-aer yawqha. Smrmuiq muiqlar-eu garma danr nga laer yabi siqnya nga. Smrmuiq muiqlar nga laer siqnya nar, aqyawf ni maqbyaerdzae naeq-aq paq ler taq. Aqyawf ni jawrmawf paq. Tov nar, ghawqnyoer tsafdzaq oeqlanq leu siq, jaqmawf oeqlanq-a laer tov yashir naeq-a nga. Jeq nav mawrmawr jir nya mae laer, nar jan-eu paq. Hawgeur shawr nga lawr. Dui nga dui. Laer, ngar ciqka naeq-a kar. Aqcuiv dawq. Aer, kar-eu, maqsaqler hu-eu dzaq-eu sher. Nan sawr ghawq zawr kuir nya. Maqsaqler hu lor. Aqyaf ler hu ngar maqdzaq haw. Aqyaf ler hu ngar maqdzaq haw-eu. Maqmyaq dzaq. Heu ha ngar maqmyaq dzaq le, heu ngar bof nymr nya, nymr ya mawf nar. Yawkuir nya ni. Aqjeq jeq dawv taq-iq nawr. Kawr le kawr laer, saqdawq saqpyur, lafpawr kawr laer, tsawrdawq le ma. Kawr kawr sur laer dzaq. Nawr dzaq kuir nar, nawr nar pov naeq nmr dzaq ma ngar. Nawr dzaq gar. Nawr iqnan, shir mq-aer jawr-a nga, myavnuiv-anr loq paq-a heu. Iqnan mawf-ir beu. Aqkhar nar, jawrnan tiqjawr maqbof ler-aq maqbof saq nya jeq-a. Jawrnan tiqjawr iqjawr laf. Jawr nar, yarkhaq zeur nae bimof jir mq mar-iq. Gar jeq yarkhaq zeur laer dzar dzaq-aer lawr. Yurjir maqanr gar. Janr maqmr nga lar. Aqghoe dzaq-anr yurdav nae-awq ni, zeur nae bi mr maqma-aer ma. Aqcawq-anr taef pyur pardav-aer nae dov ngaq-ir laer taef teu-aq maqmuiq nga de. Aqdui ha taef mr nar arnav muiq nga. Nawr maqmr ler mawf nar beu-anr ngir nae, ngar tiq taef le ler-euq awqlawv lawr-aer bof saq ler ma khoer-aq. Nawq-anr shaq gaq mya nae. Yaer-anr yaq urle smr mae de teu-aq-awr. Arnyaf caer taef maqka ni ardov jir ka maqngeur ma-iq. Ardov jir maqka-aer laeq. Caer-awq ka taqganq maqlawr. Ghoflanr ni maeqloq mae khaer. Tov sur-eu ngeur nga nawr-aq. Arnyaf caer taef maqka ni ardov jir ka nar buqdzaeq maqngeur nga laq. Aqyuif aqkawq cu nya nga de. Nar-aq zanr laer mr ngae lawr. Zanr zanr maqya shaq nga. Nawq nae aer-awq taq mae ni, aqyuif aqyaf nav tiq mawr nar myav baf par nymr-anr laeq, janr coer coer taqpar shaq ghaq lawr. Aqdui ha aqnymr zaqguq guq ngae, hawr mr coer-eu lof-aer ya mr beu. Tsawrmawq mawq-aer ngae maqya shaq taq-aer lawr. Mr nae taef-aer-euq bymr nae taef-aer yadzaq laer maqngeur nga lof. Sher, aqyawf pyaq-anr sher, aqyawf pyaq-anr. Ghoflanr mr-awq ni hawqmaeq maeqlof taef shaq mae-aer pyaq. Nar jeq maqlaejae sheuq-aq nar, nawr sheu nawq nae aer-eu khoer, tsawrmawq-aer nar maqya shaq laer aer-eu khoer. Nar yawr-aer tsaev nya le, tsawrmawq mawq-anr keuvni dir nya-aer daef keuv maqsiq lawr. Daefle-aer nan siqnya nga lar, shir-aer nan maqsiq nya beu. Ngeur nae nawq nae ngaeq-awq ni, maqpar pyaer nar mya nawq nae. Ngar mr yawq tiqjeq paq jav-ir. Aqsur ghaq khoer-eu mr yawq-anr hmq-eu yawsanr yadeuq nga laer, yawsanr yapyeuf nga laer, guiqlanq za-eu, smrmuiq muiq lar-eu. Ngar nawr bi haw nya. Laer aqjeq mr yawq aer-a le teu. Uiqlanq lawqcaer-eu lor-aer le. Uiqlanq lawqcaer maqngar dae heu, iqjeq nyir-a iqjeq nyir, guiqlanq bif le-eu mr yawq. Yawqmir navheu zale-eu taf nar, uqcif paw yuf ngae, aqpoeq aqpiq-aer yufma ma gar anr-aer laer, nawq-anr guiqlanq bi keuvle ma laer, smrmuiq bimuiq har ma laer, tiqjawr nar tov taev aer le-a laer ngaq-anr aqdir nyaf smrmuiq-aer muiq-ar mae. Aryamq keuv-ar nar. Laeq-aq gar aqjeq diq nyir aer-eu, uiqlanq uiqlanq caer tov ghae nga byaqkanr ni jav ganq. Nawq-eu lof-aer jeq maqmaq marmaq-aer ghae-eu mrmyawf tov-aer jan tsov-eu taq nae yawdoer doer-eu tsawrhaq laer mawr haw-aq nga. Har uiqlanq maqngeur laer diq nyir-a laer diq nyir. Guiqlanq za le mae laer hmq jav nar, aqdir nyaf muiq-ar mae, smrmuiq ya muiq-ar mae dir nyaf. Tuvmaq ghawqmya nya dir nyaf. Jeq maqnaeq shaq-a nyir. Dir nyaf. Nawq nae aer-eu lof-aer pyeuflar nar, muiq nga nae. Pyeuflar taef nawq. Jan-awq ghaq. Haeqsher arduq maqka laer aer mirnae, aqcawq-anr sharshar yasaq nya. Yawjeq-anr bif jir maqjav. Ngeur nga ngeur. Arjeq heu yayawf nga nawq-eu. Arjeq maqdawr nga. Ngar nawq nae jawrle khawf ghawqmya byanlar mya lawr. Irkanr bae noeqmawr lar nya. Aqma aqda aqjox ghae nga laer tiqpov hawler-a de. Jawrle-eu bala nyiq siq byan-anr daef siq lawr. Marmar dir ghofler ma laer nar, ngar sheuqha ler ma de. Maqsheuq ha ler-eu ghaq-a, ngar taef ghofler ma. Ngar taef ghofler nya lor. Mrmyawf lafmawr laeqhmq jir. Aqjeq laeqhmq-eu par loq nar, tiqnan nyiq nan jawrler taef gar. Marmar maqbi sheuqkhof ha ler nga lawr. Ngar taef ghofler ma.